Mr Geraint Thomas yn y bowler tu flaen i ni. Beirniadu y Caseg Fagu ifanc yn yr adran Cob Teip o'r adran C. O, dyma fe to. Gwyneb cyfarwydd iawn sy'n byth gyda ni yn y tŵr sylwebu fan hyn, achos mae fe rhy fysi yn y cylch, a dyma fe David Oliver ar y brig ar hyn o bryd dwi'n deall. Mae fe'n cael wthnos a hanner yn dwe? Yn diwe fe, nillodd fe is-bengampwr y cyffle ifanc o'r adran C yn dwe? Do. Roswen Cindy? Ie, a wedi ennill gyda Coben ddo. Do fe? Do, Coben Gwynedd Griffiths. Do, ti'n iawn. Cwthnos a hanner. Yn diwe, mae fe'n fysi. Odi, da iawn. Roswen Cara, sydd gyda ni yn ei ddwylo ar y brig ar hyn o bryd, y dosbarth hyn. Ar hyn o bryd, fi'n ceri taw ti'n gwndwn China Doll sydd yn ail yfe, gyda Lowry Reid yn dangos. A ni'n gweld Geraint yn newid trefniadau yn y rhes gyntaf. A wy'n hoff iawn o gweld na beth, ti'n gwybod, amser mae Beirniad yn tynnu sylw i diwedd y dosbarth, i diwedd y linell ddiwetha, a ti'n gwybod, i newid pethach ar yr adeg na, neu yn y lle na, mae hwnna'n parchu bawb sy'n sefyll. Mae'n bwysig fel rhywun sy'n dangos fi'n ceri, bod chi'n meddwl bod nhw wedi rhoi digon amser i bawb sy'n y dosbarth. Odi. Mae'r het bant. Ac mae'r het wedi diosg. A Mr David Oliver yn ymlacio tym y bach, fi'n credu. Mae'n gwenu. Odi, mae fe'n gwenu. Ie, mae'n disgwyl fel bod yr het yn sefyll yn dwylo y Beirniad Geraint Thomas, brydfa Tylynnau, ac ar hyn o bryd yn dosbarth Caseg Fagu ifanc yr adran C, fe fydd Roswen Cara yn cael sefyll ar y brig. Wedi cael ei fagu wrth gwrs, y march yw Roswen Gethin ac allan o blaen Sila ar y bela. Agos iawn i'r poni ifanc fe enillodd David gyda ddo, ond dwi mewn Odi, o'n i'n meddwl na, mae yna deip na, yn dos e? Os, mae teip i gael. Mae nhw'n matcho neis. Fi'n credu bod nhw. Mam yn fysi fyna. O, dy fam yn stiwardio, dwi? Delydd Simons, yr enwog. Mam, ie. Ac yn ail wrth gwrs, 7-8-2 i Tangwndwn, brydfa Tangwndwn China Doll. Moorcroft the Master, march, Tangwndwn Moon Lady, y fam. Mae'r ddwy y matcho neis fyna, yndyn nhw? Maen nhw'n bar yn diw nhw. Odyn. Mae Lowry a David yn draw wahanol. Maen nhw. Yn dangos. Odyn wir. Odyn wir. A dyma ni felly canlyniad yn ysbarth y Caseg Fagu ifanc yn yr adran ac. So we have results in the junior brood mare class in the section C's, and this is class 62 on page 157 in the catalogue. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r teulu Oliver am ennill y dosbarth hwn heddiw yma. Yw llwyddiant yn parhau yn yr adran ac yr wythnos hon. Many congratulations to the winner of this class, the Oliver family, with Coswen Cara, and this is number 773. So put your hands together, ladies and gentlemen, for the winning junior brood mare, 773, Coswen Cara. Dyma ni, Roswen Cara yn dwylo David Oliver yn y llydd y Caseg Fagu ifanc y flwyddyn hyn. David wedi cael yr ail riban goch wrth ennill y dosbarth hyn. W'n ni, maen nhw'n gweud 3 tro i Gymro. Ti'n credu eithaf bellach falle? Gewn ni weld. Wel, Mr Oliver, mae rhaid i sopi gwrdd fel hyn. Llongyfarchiadau unwaith yn rhagor. Sioe a hanner. Chwarae teg, mae hon yn fam i'r ebolus enillodd dydd Mawrth. So,
dyn ni falch iawn. Oedd hi'n drydydd ma llynedd ac gorau mynd o gwaith fan hyn doi i golchi efo chwaer neithiwr, so werth chweil. Real family affair felly. Mae dan ni'r fam, mae dan ni'r boles, mae dan ni'r brawd a mae dan ni'r chwaer. Wel dyn ni'n trio'n gorau beth bynnag, so dyn ni mond yn hobi ydi o i ni, so dyn ni falch iawn. Wel, wedyn ni bod y hobi yn un go proffesiynol gyda'r canlyniadau chi wedi cael wrthnos yma. Llongyfarchiadau fawr i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Fawr.